porque en la normal vamos a trabajar para que los mexicanos seamos cada vez más fuertes, con una mayor educación. No le tenemos miedo a otros países, queremos a nuestro país, a México, y queremos a nuestra normal. Hagamos de un México mejor, un México fuerte, un estado de Nuevo León diferente, con nuestra actitud y con nuestra fuerza. Luz en la inteligencia, paz en el corazón y fuerza en la voluntad. ¡Viva la normal, Miguel F.